Курдиатджын фыссӕг Нина Ягодинцеваимӕ фембӕлд ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал ацыд проект «Мосты над облаками»-йы фӕлгӕты. Челябинскы минӕвар ӕмбырды архайджытӕн раргом кодта поэтикон рӕнхъыты сӕвзӕрды сусӕгдзинӕдтӕ. Базонгӕ сӕ кодта йӕ ӕмбырдгонд «Имена печали и любви»-имӕ. Чиныгмӕ бахаста йӕ хуыздӕр 105 уацмысы. Проекты сӕйраг нысан – ӕрыгон фӕлтӕр ӕргом литературӕмӕ раздахын. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты алы кары фысджытӕ. Комкоммӕ ныхасы хуызы кӕрӕдзийӕн амыдтой сӕ фӕлтӕрддзинад. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц литературон конкурс расидын. Хуыздӕр куыстытӕ ныммыхуыр кӕндзысты журналы. Нинӕ Ягодинцева Ирыстонмӕ сласта 10 чиныджы. Вообще стихи сразу обо всем. То есть каждое стихотворение о любви, о жизни, о смерти, о природе, обо всем. Это такой мерцающий, что ли, текст. Но мне кажется, что основной темой этой книги стала эпоха перехода. Как человек, как мы все переживаем вот этот переход из прежней реальности в новую. Мы еще не знаем, какая она будет, но поэзия и создает образы, в которых потом мир воплощается. Поэтому, ну вот, 150 с небольшим стихотворений за 10 лет работы, я думаю, что это такое оптимальное количество.